Kardom, pini nelitum laso studio along kachohang pon non lut kimi laso along nelitum ingjir Kachilis Durongpi alangliphan labangso amei along kachohang pon do. Lasi pini alangli pen ison sonni alam kachethan do. Lasi halaso alam ba kadokave Karbi Anglong arat atum aphan pusitame nelitum kachingki chet pine chokche chot ta dokok tahai, lasi laso along pusitame nanglitum nangdiya po pusi choningri lang. Lasi non neli kachohang ponji alangliphan, alangli non nelitum studio alongsi dolo, lasi alangli men pachethan thu-ik dei na. Kardom. Neli men ke Kachilis Durongpi, lapen neli rong ke non presently ke neli dak Umrangso Dima Hasao, Sikilangso pu neli rong ke, ke neli hem asor arong abang ke Langhin Jaipong. Hala neli hem asor arong abang ke. Lapen neli kaporhi ke neli ave, neli porhi he. Porhi do puvoiphit sitame neli bang dak ke neli pachini ingtung te athe neli ning dak koson lo pupo do. Pusi neli porhi he pusi neli rat along bang neli chethan detpo. Nangli komantu asengkan masi laso lun kacharlidun kapangcheng lo, mate kopine son school along tong kacharlidun dik mane chengko ke? Neli ke mane kacharli ke ave school, son music school along ke dunde, neli YouTube along pensi charli bom. Athe neli bihek pensi neli ning kehang. Neli ning kehang ke Indian Idol pulo Idol si neli kedunji pu. Ke neliphan nangli support dun bang ave ajoine lo he. Bihek pensi neli ning hang puvoiphit tame neli hem asor atum ta nangchinine der ason lo. Nening kehang, oh, seta nang support dun bang ave. Non anta neliphan nang support dunde hedi. Ke ne pulo la Indian Idol si kedunji pulo sitame nang ka koson lo pupo, har pen ta nang support dun bang, har pen ta nang support dun bang. Masi dun un ader. Kalang. Neli kekan ta neli nang, oh, sitame neli, jadi kan charli po thekthedet, iti po duya, iti alun ma neli hang, oh. Tame nening kehang binong ke neli kenan dodet lo hedi, dodet pen keso inut hot ando. Mane nening hang, kejan lo yo, hang thu-it doyan lo hedi, dun kilun. Sitame neli kan asor aphan dang di school lo he. Tun sepi chemanji mo, neli si ke neli lunji. Nephan nang support dun nangji pu ya lo he. Tame neli hem asor abang ta ning dokde o, dun neli lun ken hedi. Ne thekthe le pu ya lo hedi. Thekthe le kosonsi lunpo pu ya lo ya. Tame si pus de pus dambom lo he. Dambom, dambom lo tame non aphi an abang ke chuning 2025 an abang ke neli hedi. Isi nening ta kehang lo. Lapen isi sentiment pen ajoine lo yo neli. Kan pini arni an kelidun ke. Sentiment alamthe ke lapulo. Monit atum nephan hedi. Monit nanghok he, monit ne tinte. Mane nangkeputot, nangkangthetot, nangkangthoktot dolo ladak song bong he. Laso ajoine lo jo. Sitame halatum aphan ta neli choro lo. Alanglitum jongsi neliphan nangthokthe nanglipupe, ba nangtonte, neliphan ingcham aphan ta neliphan nanglipulo. Ingcham ba son aphu khaino aphan ta hedi neliphan nanglipu. Halatum neliphan nanglipupe asonte pini arni neli dak anta nangdili dundelo pusi mathalo. Neli kopi ajoine ta nangliphan. Neli chinine. Kopi ajoine to neliphan an nangkepulo ne neli chinine. Athe neli ke monit aphan kerap to chito hedi neli ning hangpi. Kerap neli ning hangpi apotsi neli laso kerap akachito along sitame jitia iphan ke choklo pulote koson lo pupo. Iphan ke tur choklo titla jo. Dak pen ta lapu-an ta kalilang. Iphan ke ili akerap aphansi orta ingcham nangpulang, nangtonlang, nangthilang. Aba mahang arni tur te pulang. An le jo neliphan nangtorchar u. Sitame alangliphan choro lo neli hedi. Non te non nangli hem asor lo, jala. Alanglitum nangliphan lun nangtokpi ma, mate ba nang kaprek tang laso lun nangtokpi lo? Alun ketok abang ke, first alun abang ke Mondir Sus nangli tokpilo. Ke non second alun abang ke Ekon sir. Last nangli tokpilo, anke non third alun ta Ekon sir nangli tokpilo. Nangli kadokave ko-an bang Alun lun ni lo. Jirthom nalang neli he. Oh, jirthom nalang ke neli ke rat along kacheklang kangtung, rat along mane kachethan kangtung ke neli. Nani lahei lahei lo lun kelundunji ning hang sitame neli lundelang pu alam lo. Jirpho pleng tetik neli lunle pulo. Amat ke ne guru ason lo hedi. Ne guru ta chethan dakpo. Min ne guru ke neli laso pirthe ave ason lo, mane koson lo pupo, ili arnam lo ti. Neli guru ke, min guru ke koson lo, arnam penak mati. Koson lo, Soyong Bishnu penak. Oh, Sri Anukul Thakur Chandra, lake ne guru lo. Lapen non lun lam ahin abang ke Pe Saraswati lo. Lasi neliphan nangli pulo hedi. Nephan nangpulo, ne pulo, ne ke jirpho an itik ne rat chonche pulo. Tahai la Pe Saraswati abang ke kroikredet. Neliphan nangpulo. Nang kosonsi nang hem arlo charli bong, hem kacharli nang lun hangkai, lun lut chot ke nang kosonsi nang rat atum nangphan kethek keri, kosonsi nangphan nangkachinipo, nang ketheklo, nang kerilo, kosonsi nangkachinipo pu alam lo he, nephan nangbojai piklo. Rat atum ke nangpubompo. Rat atum ke ba nangthokbom nangpubompo. Kesung ta vangpo, kejoi ta vangpo. Hajat ta nang vangpo. Bang kelun dam ahut ta me bang nangthok ta dopo, nangthi ta dopo. Seta nangning chepabir, netum do ke, netum do, netum nangchelang doji. Pe Saraswati abang iphan nangchepu pame. Lasi laso ajoine si ne abang ke pini arni anta la jirthom vet sitame hedi. Stage along lahei lahei stage along tame ne lundun-o. Alanglitum abang ke arnam kereng na. Arnam. Lasi nangliphan koson lo la na, kari ke opo chingki vai. Lalo imang ta lo, lapen koson lo, imang ta lo, lapen imang ta than ta titi lo, ba arnam along pu ahormu ke lake ili, ili koson ma, koson lati arnam aphan nangsi ili bisas lo pute arnam ke kaiketa idung erai do. Di, abisas si pulote idung erai ke ave. Lasi bang ke nangthekdunde di, arnam si chingki voi ma komat mane ili ke theklam tame bang checharche. Checharche. Lalo. Lasi non damtang anta monit atum abang ke nephan an nangsapu-dun pu abang ke ave. Ne kachiru non, ne kesung non, keboi non, keduk non, kelak non, nephan ke koson lo, latum lok si nangkachelangdun ateng lo. Ne mekri le jong hile ne chiru ne ning oipik seta. Latum si ne mekri ta nangkeventun ason namdetlo non abang ke di. Latum ajoine si, la pini arni anta dak pini nangkevang-iklo jo. Chebor-idun non, pu alam lo he bor-i nangji. Pu isi jakong pani pilo mati di nangbor-i non. Netum ke hajat ta thekthe setame nangbor-i nangji. Nangbor-i nangji dak pensi monit atum nangphan thek thekthe setame daksi nangvaipo. Lasi nang la hem kelun lok ke nangchokchelo. Pu alam lo, charli lok ke nangchokchelo. Ante nangli la kelundun cheng alun masap subak nangpajui ma? Phasa alun hedi. Ta. Thekthe seta, sabet seta. Mande so, mande so pen. Ta. Jadi pamelo tangte nangphan kini, singvi nangkok chiri-i. Kemo pamelo te nanglam thiki, ahok ta nangtin meme. Lasi nangli laso alun lundet pen ke nangli ning koson tong kedo lo ne la? Laso alunjir abang ke hedi isi ning arongpik anlo, laso alunjir. Kelun arki ne laso alun karjulong pen mondir so han patok tai lo hedi. Sa mondir so han patok tai laso alun ardi lo si neli chirubong, lasi neli sentiment nening ke-oi alunjir penang mati di. Ne mane nening kekang ta dolo, nening ke-oi ta dolo laso angbong he. Lasi sa han patok tha pu alam lo he laso alunjir lunji. Alun kelunji pu arjudingpiklo neli. Setame lun longledetlo he. Ta thik laso apor si neli sentiment dokoklo jo. Mare sar an thanlo akai history thanlo lason lason pen lo he. Sar abang ta hala ne history ateng penang pakludun ta lo, ta alunjir ta he. Mate ke lundunlo ne ta sa lun a voice abang neliphan nanglelo, ke chirubomlo neli ke. Charli thekthe pensi di hem do ta pu charlibom, chirubom, charlibom, chirubom. Hai studio kelun dam ta neli chirulang. Anta mane hai lun matha dam lote ning chi-oijin, ning chi-oipik ah, sa alunjir. Alun ta nanglitum arjulong dam ne, sa alunjir alamthe along matha dam lote di ning chi-oipik. Sa alunjir along abang ke lason lo mati ho. Kecheng ako ke mesen di. Mesen, mesen. Ili ke mesen si ketin lo mati di. Setame last thoi ke heno dak mati. O lason aphan si. Lason abang jui de. History abang ke. Tangte non Laso ahut nangliphan nangbonda pidet pen aphi nangli laso, nangli mena pen tong laso tangka maha laso dihin ahin abangke nangli mena tong kachiri ma, mate nang kaprek komatne nangkerapdun laso? Kali nangkerapdun abangke ave baduta. Neli si lapu hedi, Patuk Parang pen, Banglong pen, Ramrong pensi hedi athe nening kehang penang mati di nening hang-e apotsi akam chun nangji, ne kemang chun nangji pen lo he jo. Lasi Banglong keram kerong setame akam abang neli chepachundetlo. Salonjir lahai abangke. Non la jirthom an ta lo neli lasonsi hedi klembomlo. Neli ta mane keplang o kali mati di ave neli pen sakori ta ave jat ta ave mati. Lapusi Banglong pen Ramrong lapu lapensi ne kam suli-iklo. Lapen non nangli kelun lang pu laso aning ke theu lang di. Kalang lo neli prang an an tangletlo ke prang abang an sese lun lang pusi mathalo. Bang damji aphan neli. Bor-idunbompo, la-an mat kingtonkok po chokchelo mati di. Isi alam non, komatne jongsi nangliphan lun nangtokpi pulote nangli lunpiji ma lahai? Lunpiji neli hedi. Nangjupu pote neli lunpiji, ako neli mana neli lahai ke. Ati ning arongpiklo lason neliphan nangjupu ke he. Ning arongpiklo. Thi lason abang asonte palamlo he jo. Isi alam non ke youth festival pu tame nangli bom. Hala along nangliphan nangchepha-pon lason do ma? Neliphan abang avelang, athe neli social media ta klang-o-edet lang mati di. Klang-o-edet lang masi neliphan chinidet ta dopoji mene. Di, chini nangji social media athe klang nanglang mati di, viral nanglang. Lapen nangli non akimi ter lang mati. Kami lang mati. Laso. Laso pon. Komat pu asengkan pen pu mene? 2025. 25, pachuning pen lo. Oh, kalang lo. Lapen akimi lang mati laso. Ai, kalang lo. Ning oi-e he, athe neli akimi mati. Aphi aphi nangliphan ta nanghangpon ni he. Lasi nangli pine festival pine along lason kelundun do ma, pine zonal festival along seta? Oh, kalang, zonal festival along neli lun, zonal festival along abang neli lundun longle lang. Pine chulom, achan suridunlo neli hedi, Phak Umrangso he. Achan suridunlo neli zonal festival kelun, mane kelundunji aphan he. Apor abang duri chet po. Tangponpedetlo apor abang ke. Anke chu Hemphu Mukrang ahut abang neli lun longlo Umrangso hedi. Tang longlo lapen neli do lason Christmas ahut do mati. Lason along abang neli lundun longlo. Isir jin ya seta he. Lundun longlo lapen anisi Karbi Sengkan Kimi. Dak Umrangso, 19 kilo pu dak arong do. Neli kedamji pu ke along kaprek setame daksi puridun ronglo he. Dak ijir ni ya setame neli dun, pachinidun. Ya, anda ja. Nangli ahin pen, nangli methang kachebondaji laso aphan ta nangli ning kopine matha do pon ma? Bondaji ke nening hang, oh, bonda ta bonda, ate ot ta churidunpo, mane adha an ridunkok lutilo, yo pasangkok lutilo. Adha churidunpo ne, mane mo chokchedet nangpo po ne hedi, nington thukok lutilo yo neli abang ke. Mane nangli nonsi kacharlidun ni, kalang lason lo he. Non kethur ni ave along pen nangli pen ta inut lo he. Lasi nangli kaphere pu ma sap sap laso abang dokok lang pusi nangli. Kalang. Laso ketok abang ta hedetlo. Ketok abang hedetlo. Lalo. Lasi non pine zonal festival ta pine program lo pu ta nangli. Unti ke abang ke laso kelundunji aphan abang ke kachesik pon lason do ma mate koson lo nangli? Kachesik pon ke pulo do ke dolo he, dolo setame apor aling lo, dak koson lo ne di, a-chance lo ne lo de ne. Lahai ta churidun nangkokpo, chelangdun nangkokpo jo. Athe neliphan mane nanglirap abang avedet. Na mane bahar ta nanglirap abang avedet mati di, mane ining chetheklongpo abangphu abangphi aphan avedet. Ning chetheklong abangphu le do sente pen neli nangli pulo mati ne Indian Idol si neli kedun kangtung. Kedun kangtung. Athe ne Indian Idol kedun kangtung alamthe ta lalo. Athe ne Karbi Anglong aphan nongmi kevan ne ning hang-o. Ne ning mane ning hangpik an lapen non neli amahang kethek adim setame Dima Hasao lo he, dak ta bang adim puvoiphit tame neli daksi kethe keding lo mati di. Ladak aphan ta nongmi kevanji aphan ne ning hangpik. Neli jongjong aphan kali. Neli ke neli lo setame min ke neli Karbi arat aphan chinghonpe, Karbi akhei aphan hedi chinghon-o mati. Lasi nongmi kevanji aphan lok si ne kabor-i, kabor-i abang ke. Seta un-edet lo. Jongsi nangliphan jongsi lason kachirap kachetudunji pulote nangli Indian Idol lo setame kelundunji aphan mane chesik vai la. Neli chesik setame latum nangsi nephan full nang support dun abang do. Mane support pura nang support dun pakka pate neli charli ta charliji. Pajalo sitame non abang ke neli problem jala thi neli ta non ke di family problem ta dokok. Lahai lo jo si problem chet neli abang ke. Lahai lun kelun amo aphuthak hen ke monit atum tension no mati di. Kaita mind ke free nangji. Kedo kedam kedo kethak mind ke free nangji. Lapen non ta jo non la anvet ta mini kelidun ta mini ji jung jung ache bor-i. Bantu ta nephan nang bor-idun abang ave. Ne puriar ta do. Lapu ne hem apuriar atum ta do. Sitame latum tame kosonlo cherap chetu abang ke ave. Cherap chetu abang ta ave, lamthe sita avelang he neliphan ke. Mesenlo pa lasonlo panta neliphan nanglipu abang ave. Ning mathalam le ning che-oi meme. Mo latum chetheklonglok pote o nangpudet atum ta doji mene. Lasi ning ta che-oi meme a system vangjuilo jo non abang ke. Jirthom ong pen, kolo abang choice? Ha. Alin abang tingni thujailo ne. Sonlang. Non last alun ta choklo di. Acha. Prem Terang pen laso alun jir hedi chu neli ko-an tarik lo, 20 tarik, 20 tarik January 20 tarik si neli Kro Hemthengsong pini ko pini ni hadak Rajiv, Sir Rajiv Kro along si neli laso alun jir hedi mane kangpudam. Sir arideng pensi. Athe Sir Rajiv Kro aphan ta neli ning sampik neli. Amatsi sir an chepulo he, neli lun jir jir to nang, mane pu pitha sir palam ke jo. Si sir ta homoi chirilo, neli dampiklo, laso alun jir. Si to. Alun jir abang ta ikon sir si nangtokpilo he. Oh, la ta history kethan dan si nangpatokpilo la anta. Oh, te jadi setame to. Ne singpi oiji non malom nang birta phri phri kelong bom nang pene lam chimir chokjilo pon. Nang ta dolo mene arom rom puan arani ta kachonghong apor ke lapusi dambom. Apor ke lapusi dambom. Lapen ji. Junior set. Nang la non laso alun abang ta junior set. Lasi laso alun alun pen badet kopine kaprek lason keklem kangtung kari kangtung kopine kedam kangtung, lason kopine kapathu, lason kopine ning hang, lason do-ik lang? To kedo, neli hedi, neli ning kehang ke ason do-o setame, ning kehang setame klemkledet ason lo yo. Neli ning kehang ke koson lo, teacher ta ning hang-o, lapen reporter pote hedi neli ning sampik, neli reporter atum aphan hedi ning sam-o, ako support o neli reporter atum aphan ke. Ako akam klemkle he, setame support o, ako ning hang-o pu aphan chotlo. Lapen political neli ning hang-o. Political ning hang-o seta neli klemkle. Athe neli political keklemlo pote koson lo, non ason jhamala sai ke neli ning hang he. Corruption dang hol hai ke neli ning hang he. Mane mesen nangji, monit aphan chongthui longle, chobai longle. Ahokpet klem nangji, dam nangji. Pulote hala non ason chori sai corruption along ke milai dunde. Ladak ke chebohong dun tan, hingreng dun totpo. Athe ning masi ning chepajangji dun it ason mandetpo. Ila so ajoine pusi neli political abang ke ning hang-o setame hedi. Klemdun haihdetlo. Ako non neli la lun hijir jir ni vet tame akil kelun abang dokoklo mati. Lahai ajoine masi political abang ta neli ning hang-o setame klemdundedetlo. Athe neli political keklemdunji pu ta ne ning hang-o ke, ning hang-o setame neli rat aphan, rat neli Karbi arat aphan neli chinghonpik. Khei aphan chinghonpik ajoine. Anke neli klemlo pulote mane mesen nangji. Monit aphan chongthui chobai longle, keduk kelak aphan langrop longle. Palang pame, paka nangrap nangji. Pajat neli ke. Si son rapri pote mane monit keduk kelak aphan tame ali cho-en-ikri, chongthuiri chobairi. Ahokpet ahokpet klem than nangji. Lam non lun non chobai tapri. Lason jo. Lason dokok masi hedi neli abang ke. Milai dundedet ason mandet yo. Milai dundelo he. Lale, lalo political kutanya mati. Lalo. Mal lahai ke. Lahai ke dulu. Lalo. Do ke dulu tame neli abang hedi ning kehang pen abang ning samdedetlo ti yo. Lalo, sepasi neli abang ta klemdundedetlo yo. Lasi alangliphan chorolo lapen alun nangpat thai apot, lasi alang chethe padi nang lapen lapen sose alun ilitum akhei aphan mate Karbi arat aphan ot sose pajithang pon thu nang alangli lun pusitame, lasi mo akimi puthot ta mo chingki pon thuji, lasi mo akimi alangli lun thulo pulote mo halaso ako puthot chingki pon thuji aphan pini ya aphan si. Oh, kalilo mane neli akimi akimi lang. Lapen neli YouTube channel ke la K Durongpi pu helo, K Durongpi Cine Production. Ladak si alunjir, ijirjir ningke sitame dak si longdam ikpo. Thekthedet sitame cherap cheto nang kadokave sitame. Hala si lan chalo neli ta akimi lang apot thekthe an chinine an sitame kethan ponpo pusi kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame neli choningrilo lapen thekthe an sitame neli than ponpo, pachini ponpo pusi neli ningthelo, kardom.